Ein se bheith fad éon scéal a bhuaibhse inniuh há rud igen defiúil á chiimiirte gomsa há Roblox á imiirte gomsa chédé nó ná chéad. So dúirt lem héanana gníon hun Roblox a chiimirt neadidir kann heh chuid éidir bheith se bin atá a chiimiirte gomsa fel láthid na hóide. So ha an livestreamáil é tiktak fel láthid na hóide a cha súil go méid an stream seáil a feiscint níos a dhéanaí is YouTube leis má bríonn se fanneomid cad siflach a chuir arsúil an leis. Now, ham lachtain fi mar a déir an daoine. So, éon scéal a gcuibhse a chuirde tásúla gom go bhfuiln si bheith fel go maithas buin taine bheits an aimimse ra chréine. Cad sa díal atá tarlúint an son. An bhí... Ok, níor cheart am sin dhéanamh. Ok, elephant. Mock. Ok, agus an son an monkey beidir. Iadidir, has son an leis fad. Ach, iadidir, sin é mar a bhíonn se Roblox. So, iadidir, ní héan senolí atá, million ha bás fachta gom an son. Ach, diatan ja, million ha choúntoch son, choúntoch son becheart am rá istócha, iadidir. So, ha cúpla daoine an so, TikTok i féchan tír an live, kann sain se bheith fad, ein scéal a gcuibh. Tásúla gom go bhfuiln si go má. Cadid son, iadidir, ílim se chun iad a chahvis is even le man melón fi mar a deirtar. Beidir bhfuil Gaeilinn níos fearr sin nach se, ha se ráite go man is. Ok, ha man a happy géis fad fel láthid na hóide an bhétan is seo dhéanamh se clas úntaach is se sin. Ok, go díal leis fad. Million ha méid bhaine micin a bhfuilim se fel láthid na hóide an a bha. Kan sain se bheith fad peiscile, ha bás fach, million. Bhí an scáláin róte an son is feag second a cha míid harnéis is tócha bucha sa dia. Han Obby sá an a dránach na bhfuil ní se róchasta chodíirih ach chiamíd beidir gomach se ní bejochre ní sa dhéanaí sa chlothe chiamíd. So gur amach go bheith fad as an like sa cháirde an se bhana yes is fad. Ok, million. Right, checkpoint eile fachta goin. Cad lei checkpoint as Gaeilinn níl an focail son a gom. Íanas overtakeáil an man son an cho tapig sin an jobh. Right, an a bhaid fad. Go díal is fad fe mar a déir na gcónaí ham gafa leis an rás a son. No, diatá go seo géid fad a rá leis bin rod a cholamíos a dianúi. Ha hego an sa, kann as han tú a hego. Agus is éard a dúirt hego an son ná fáil. Can na heh ná bhfuil Gaeilinn ag a hego do go nábín sé leirt na Gaeillinne nó na Spáine se fiú bhain. Hello a lurcan, can as han tú. Is even le an dátá an sa a se go hálan éis fad ná bhfuil. Ham go díal éis fad a lurcan, can as han tú féannig. Million. Han fós bio rénos. Bio go dio fé mar a deirtar. Neadar sa díal cad a spríú lei sin a hego níl Spánis a gom nó Spánis nó Pedro a deirtar Spánis a deirtar is socha. Ach dearan reint daoine Frankís agus an son dearan daoine eile Frankis. So neadar ceocho a bhoch ní bechiirte. Ach dálaí míimiid Frankís scol mas búna i chéine. So neadar ha se anna éis fad chodíirih. So gur amach go bheith fad as an likes éis fad a cháirde, han se bhena yes fe mar de dúirt cúpla neoma tó chin. Bhfuil an cag go bhfuiln se bréan dom i leabhairt an bheith lorcan. Ok. Ham sais áisio peilis fe láthid na hóide, níl na stages, cad sin as Gaeilinn. Ní féidir am an fochláir a choscailt an leis fidíir. Na céamana beidir nó neadar ní chuoin am an leis. For to like se dúirt hego an son ná fóras ach like a bhá nach cham anna bhuaach péisio le a hego agus beidir go spreagach sé níos nó daoine like eile a chuirtam an digan tú an gnó an is din cúpla likes a chuirtam gurmach go a hego. Sí, ha like eile fachta go an is go díal leis fad, ha sé feimú ha a flean le gobaid. So, gan san sibh féisciile Beg an fi an sa dul is YouTube is socha so cahad a bheith anna
neadidir anna himúil agus mé man cainte fé me bhíim sé gcónaí chaidíirih ó mé léan a bás fachta go an son. Ok, go mé léan a dá atá annam. Sin na gota a lurcan dúirt lurcan an son de réir a chéal hótar na chuis leán agus is fior son beag na mílte likes a go me gan tamlíon gealam do íomh. Ok, checkpoint eile fecht a goin go dtí leis fad. Is even an seanachil son gur má go a sin a lurcan. Lig dom a bheith me hétar profisiúnta hántúid a hétar profisiúnta gan dat. Níle mechan aga gur go as de haíocht agus gur goibh éidir fad as fu daíocht ach 8 fu daíochtta fé mar déirtar ó milliún. Be gur deoch isce chailt fan jómat. Ok, go dtí le fad ha ma isce fechtla gom han aimim si choáin sin in jobh. Tá sé cho te in éidir fel áid na hóide is úntaach an rudaí ach beidir dúil sé ró he chumsa neadidir. Ok, bronzí sinna go é an lurcan. Ok, ha méid bhaine mici nach bhfuilim se. Gur meach go bhéid fad as teacht há néanú an sá i fiochant Roblox bio as Gaelainn. Cadile bhfuh bheith Roblox an lá álinn sá. Seo becheart am rá is tócha léan. Ha rá lachtain ha Gaelainn a dola léag. Ok, go dtí leis fad. Ha anna dulchan cían á dhéanamh gom gan léan na ggó. Gur meach go as an fellow sinna éibh becheart am rá ha man na bhaich. Like eile fachta am an son go dtí leis fad. Hanna like leis fad a teacht an is. An gían tú sin, an bhecin tú sin a hegó. Einem an chluthe 725 stage Obby mas bún é machine a nail bin an enam atá éid chluthe úntaach atá ón. Neidir. Tá sé éas go leor chum fel láthid na hóide é réal nós. You have 4 hours of Irish tomorrow a cíaran ó milliún. Ach beag sé nafud an tá ort mar sin. An bhfuil an tú déanamh sadéir an é. Ok. Chleachta dhéanaan máisteocht fé mar idir ha bás fachta go an son. Ha go leor daoine an son éis gur má go bhís fad as teacht. Ach cleachta dhéanaan máisteocht se go naidí leis a chiarán beag tú go bra, beag tú go díal beid go seoig fé mar idir an daoine nó chó. Ok. Is as cúnta na Gaeilge anna bheith fad. Ok. Ó me léan. Ha becach ó le bhór in eici le minneog ach neidir beid go bra is tócha. Cach a bíon an Gaeilge atá éid bí is tócha gur bé. Neidir chiamíd. Beag tú go bra das na scrúdú béal a chuomhí. Beid go bra. Ó me léan ham sé is bhaine mice fós nach bhfuilim sé. Ok, go díal is fad. Right. In scéal a gcuibh sé pe scéala. Díal scéal a gomsa. Neidir an néirtar is sin sa bhuain in enchar a cha sé ráite go man éis seo beidir go néirtar. Ok, ha ma hanna happy gan éis nach bhfuilim sé. Ok. Ó me léan. So gur má go bhís fad as an daíocht a cháirde ha man na bhaich. Ok. Right. Ní léan rud éile le rá com sa cháidíideh. Ach dear diaat an stage nó cho éile a dhéanamh mas meilih. Ok, right. Ok. Chiam do cheachtracht an son gab mai scéal bhíos rólachtain an son.
Well, the hosni is the foul na Gaelainn skull a tailor. So sé mar gná agus an son do hosní is géistecht le radio na Gaeltachta chun fiása chuir éid mar chuid Gaelainne ó mé léon bás fachta go díist. So sé ha radio na Gaeltachta an na cháideach is fad chun fiás a chuir éid a chuid Gaelainne is úntach an rud é an radio. Ach ní déirim go bhfuil im sé lífe a sí fála móid atá anim agus bedim ála móid go deo na neor. Dóla mí an nach son le déanaí éid tic-tac agus déir an daine nach bhfuil tic-tac go mátait acha annach chuid rod fálamtha gomsa ó tic-tac le déanaí ní lochta go méid ach sé béidir go cheart go moch lochta go méid neadidir ó cábhfuil im sin éanchar. Okay, gur maith go bhéis fad as teach de neomh féiscile ha man a bheach as an daciíocht éis fad a chláirde gur maith go right, béidir go le drán ar bh agus si bheith fioch an teir mé gsimart Roblox ach dhearra. Ha mé láhait Gaelainn na múan na sí, well ha á fálam abid agus ha mé díire Gaelainn churca chuoine gálam ach go háir é cinnt an chanúint is deise. Níl meach mag an ní lochla gom séid na chanúintí bheile dar nó. Is even om na héan chanúint. Ok, ó mé léan. Ha méid bhaine me meice an nó amatá an seanachil son nó ná fiú bhain ráite go an neomh neadidir. Right. Ok, go dí leis bhead checkpoint eile fachta go an son. An bhead. Right. Ok. Go dí leis bhead. Ó, ha G-Wagon an son. Tá mocht G-Wagon a gom sa bhíor héil bhein go brea ach níl fidíir. Níl cadúnas temána gom sa fiú bhain a chearda sin é mar a bhíonn sé. Ok. Neadidir. Ní léon rud eile. Ní léon nuacht eile gom san eil chuir chaidíirih. Nílim sé ach a gimmert Roblox ar an lá álainn seo. Ó, stage 100 go dí leis fad, so béidir go cheart am críoch a chur leis an níis. Tá annach chuid stages sa chlotha sá, agus be gom an fochail son a cháil sa Gaelainn don géad livestream eile chuirde ach ní déhann sé lom te dáthis na hóide. Ach dhearra níl sí gan locht fé mar a dirm sé. Níl sí gan locht. Right, ham se chun stage bhain eile. Ok, tuéis an stage seo ham se chun... Ok, ceann na bhain eile agus an begur an críoch a chur leis an livestream seo a cháirde. Right, ham se... Ok, ham nach mar an ham chun ceann na bhain eile dhéanamh agus an bud go bra. Ok, go dí leis fad. Ok, ceann na bhain eile an son agus an déanna déidir chur leis an livestream. Ok, déanna ceann na bhain eile mar sin. Ok, go díal éis fad. Go díal éis fad, ha man has leis sin. So, mar sin na chláirde, be gur meacht, ha an chuidíb déal déanamh gom sa cháiríirih, so gur meach go bhéis fad as teacht agus tá hasúla gom gur de bhuiine bhir teithna bheas an livestream sa dogná ní bhíim sé gimmert fochlach, ní bhíim sé gimmert Roblox cháiríirih fochlach a bhíon ná immert gomsa a bhór ach dúill am héan na gníanad Roblox a chimmert in jobh. So mar sin na chláirde, ham se chun meacht an éis gur meach go bhéis fad as teacht agus bíoch ihe bha a goibh idlai. Fenomentíon an leis.